Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Roma Kapitulo 6, versikulo 23. Tapatay ti supapak ti basol, ngam biag nga agnanayon ti isago ti Dios, gapo iti panakikaykaysa tayo kani Kristo Jesus nga apo tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nakaranagsakak manan ni Tahela. Gaputa kadwa ka. Ay ayatan ka unay. Kasta Ahmad Gabriel, diyak mailadawan ti kinaragsak ko. Basta si katikadwa. Kuma, saanin nga agpatingga ti kastoy a kinaragsak ta. Tila ang pagdanagak kati asawa. Amangan no agprobokar, numaamuan na ti panagkuy-kuyog ta. Kan tinabukal a relasyon ta. Di nan tumabalin nga aramidan ti kasta. Si kaitan tay ayatak. Kan may sa, nagsina kamin. Kat nagsarita kamin may papan iti dayta. Iso nga awanan bibiyang na, no addaman na bukal a relasyon ta. Kan ilimad tapay lang day abanag kita. Ibagatan tulangan, intun agpadatan anak kasagana. Sige nga Rod. Kasta ti aramidan ta. At iti kapim nanang. Agkape kayo pa'y. Agyaman na, anak ko. Ang gayam, anya ti gagarayo. Apay nga imay kayo dito pagababangak. Talaga nga ingagarak ti umay ita ditoy. Gapo ta napatag ti ibagakan ka. Anya ka di dayta, ibagayo latan. Namuak ti panakirelasyon mo kano ni Ella. Pudno ka day. Ay na, saan napudno dayta, nanang? Saan kayo nga minabasta mamati latan kadagiti maipadpadamag kada kayo? Sapay la kumanga raw tapudno ti ibagbagam. Gaputa saan arumbang ang maadaan kayo iti relasyon. Gaputa da asawa na. Wan ka di nanang. Di kay madanagan. Amok ter aramidak. Manong Gabriel, nasaya at tanadanon ka dito kaseram. Napatag ti kayat ko nga ibagakan ka. Anya dayta. Ibagamon, tani, agap apuraak. Amangan numaladawak iti opisina. Manong, di nakliklikan. Kayat ko lang apon kan. Nupudno nga adda relasyon nyo kan ni Ella nga ipag ko. Asino tinang ibaga iti daytakan ka, Risa? Saanan ang masapol nga ibagak no asino? Song batam ti damdamagak. Awan kinapudno tinadamag mo. Saan kayo latan amamati kadagiti sasawon dagiti chismosa? Pangaasim kumamat, Manong Gabriel. Asawa ti kabsat ko an ni Lester ni Ella. Kan maysa, adda maysa nga anak da. No pay saan da ngagdenden na ita, mamati ak amabalin pay amaurnos ti maipapan kadakwada. Ay, kasi tinakunakon. Saan kayo abasta mamati kadagiti mangmangagyo, maipapan kada kami kini Ella. Ngam, apay kadi amasikuran kayo? E din to taim palubos yung matan nga agsinada. Kas na ibagak matan itay, mabalinda pay nga urunusan ti relasyon da. No lakit di, taawan ti mangdagdag iti di da pagkinkin na awatan. Anya ti kunam, love? Imay ni Riza ijay boarding house mo? Kat kinumprontar na ka? Wan Ella. Ay, naamuan na ti relasyon ta. Kat binalagan na nga daywan ka. Gapo ta mabalin pa'y kano amaurnos ti relasyon yu iti kapsat na. Di da amu ti bagbagada. Di da lang amin amu ti pudno a sitwasyon mi. Iso analakada lang nga ibaga ti kasta. Ay ayatan ka unay Ella. Kat sa anak nga umanugot, apag sinaanda ta. Saan to ang mapasamak dayta? Si kaitan ti ay ayatak. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam. Manakibiyang da ngamin unay. Awanan bibiyang da, gaputa saan kami matan nga agdandan na kin ni Lester, akabsat na.
Apay akas tati panangkit kitam kanyak, Danilo. Kaslad da kayat mong ibaga. Talaga adda. Amom ka diyan nakita kayo manan kini Ela iti kalman. Katanyan. Kaslad da kayo umatan ti agasawa. Tapno ibagakan ka. Da kami itan ti agpimpin na tagkan ni Ela. Kat awan to apulos ti makapagsina kada kami. Kan may saan damutan nga agdendin na iti asawa na? Anyan ti kasta nga raramidan pare Gabriel. Abay. Kaya't mo nga da marakrak a pamilya. Gapu iti kasta nga ramid yaw. Awan mabalin ko no kasta ti panagkunam. Basta, agpimpin na tag kami kan ni Ela. Kat ilaban mi dayta. Agpanunot ka kid di pare. Sana na sa ati kasta. Basol ti relasyon nyo kini Ela. Uray pa yan niya ti bagbagayo. Saan kaming agsina kan ni Ela? Gaputa agpimpin na tag kami. Adda kayo mo't ngagkabsat. Anya ti ibagayo, Lester, Riza. Nananita, kaya't miladamagan. Nupod nung agdandan ng Ela kan Gabriel nga anak yo. Saan nakakonsintidor? Ngam ti ammo, kat saan damot nga agdandan na. Gaputa agduma mo't ti pagnana o danda. Nakitak idaan nagawid iti maymay sa abalay, nana. Saan amabalin ang nagbiddutak? Ala, bayan nyo tapon kag no pudno ti atapyo. Ay saanak nga umanugot no bilang pudno ti atapyo. Agyaman kami, nana. Uray saan kami ngagdandan na kini Ela ita. Ngam adda ti anak mi arumbang apangibaw ingan na iti atensyon na. Kan may mabalin pa'y mat nga urnusan nyo ti relasyon nyo, no kayat yo, Manong Lester. Diyak kanunungan ti mading aramid. Iso amapan kupon ka no pudno ti bagbagayo. Kat bagbagaak ni Gabriel nga anak ko. Awan na anay aragsak no agtultuloy ti mading aramid. Lester, anya ti ang aramidam dito eh? Ela, mabalin ka ding agsarita ta. Awanan ti rumbang apagsaritaan ta. No ti anak ta ti pampanunutam. Di kagdanag. Diyak ipaidam kan ka. Nawaya ka amapan mangkita kan kwa na. Urnusan ta kuman ti may papan ka data. Amumat nga ayatan kapayla nga aging gaita. Pasensya kan, Lester. Ngam saan kan nga ayatan. Ni Gabriel itan ti ayatan. No kasta. Pudno ti mangmangag ko. May papan kada kayo kini Gabriel. Amok asaan akon ang makapaglibakan ka. Iso nga klonak. Adda na bukal a relasyon mi kini Gabriel. Kat da kami itan tagpinpin natin. Amok anak ko laapan lang ti panunot mo. Gaputasan tan ngagdandan na ita. Gampangasim ko ma. Ipagpagapumla ko man iti anak ta. Agpanunot ka na imbag. Anya? Saan apod no dayta, Lester? Pangasim, pumanokan. Awan mat lang ang nasaya at apagbanagan daytoy asaritaan ta. Anya ti kunham lab. Masikog ka. When love, aginawa kon. Kat sikat ti ama ti sikog ko. Ay na, nakaragrag sa kaklaunay. Kat gapo iti dayta. Agdinata nga rudan. Para iti agbalintong anak ta. Sikat ti makaam mo. Ngam, Gabriel. Oh, apay kalat ang nagliday ka. Anda ka di parikot. Kasla makarik na ak itiliday. Kan pan nakakonsensya. Gaputapod no timbaga ni Lester. Nadagsan abasol ti relasyon ta. Nga magpimpin na tagta. Kan may addan ton anak ta. Isu apo na sa monte anyaman amarikrik na mita. Agdanata, tapno addan tumabangunan nga ama ti anak ta. Sige, sikat ti makam mo. No dayta ti kayat mo, Gabriel. Talaga gayam nga intultuloy ti dakas a relasyon niyo, Gabriel, Ela. Talaga gayam anagdan na kayon. Kuha na nang. Apay adiwin pa kamo nga umay kayo. Anya launay ayat kinayat mo iti dayta a babae. Apay asaan ka adom ngag iti pamagbaga, anak ko.
Da kami itan ti agin inayat, Nana Anita. Kan maysa, nagsina kaming kin ni Lester. Iso nga awanin ti parikot, nga uray agden na kaming kin ni Gabriel. Minamaag day ta apanagrasrason nyo adwa. Ay laglagi pam Ela. Ada anak yu kan ni Lester. Orno sa nyo kit diti relasyon nyo nga agasawa para iti anak yaw. Saan na mabalin nanang? Aginawon ni Ela, katsyak ti ama ti sigug na. Anya? Ay anak ko, pangaasim ko ma. Isardeng yon ti kastoy nga aramiden yaw. Agbas basol kayo laeng. Laglagi penyo ati basol ket patay ti supapak na. Kasano kayo nga agragsak? No saan mo't anatal na ti panunot yo? Pangasim ko man nanang. Di da kamin pakibyangan iti daytoy abanag. Sana mabali na sa anak a makibiyang. Waswasan yon ti relasyon nyo. Sakbay amaladaw ti amen. Diyos ko, apay akastay tinaaramid ko. Kasano akpay ang makaakal iti daytoy ang sitwasyon. Ela. Nay, habang agsangsangit ka. Ada ka di madi amarikrik nam. Umaga, ipangka di ospital. Amangan kidimat, no dadakas ama pasamak iti anak mo. Makonkonsensya ak, Gabriel. Kinasarit anak ni Lester itay. Kat nakita ti anak mi. Masyanak gaputag sangsangit. Kaya't na amabukal kami manan kas may sa pamilya. Ngam kasano pa'y amapasamak dayta. At ada ako ni ti kastoy a sitwasyon. Apay akas tamot ang tibagbaga, Mela. Kaya't mo ka di asawan. Awas-wasan sa ti relasyon ta. Anya nga rod taramiden tayta. Itultuloy ta kadilat ta ti minamaag a relasyon ta. Ela, Kasla jakon kabaalan alabanan ti konsensya. Diyak kaya tagbalin ama naging bubukod. Apay, saan ka kadi ang makarik na iti pan nakakonsensya? Numan pa'y jak pa'y lakayat ti makisinublian kin ni Lester. Ngam kayat kung agpanunot tang agpadpada. Agkid daw tayo ti pamakawan ti Diyos. Kapoy ti dahi ti anaramidan ta. Nadagsan ang basol tan aramidan ta, Gabriel. Pakawanan na. Ngam na saysaya at langan nupot dantan ti relasyon ta. Aklon na ngay ayatan ka. Ngam napatagmat kanyak ti anak ko. Diyak kaya't amadataal ti biyag nagapulang kanyak. Atuin ti order yo, mga sir. Ada ka di kurang, sir? Awanan na, ding. Sige nga, Rod, sir. Amom Danilo. Mariribo ka nak. May papan ka na Ela. Pare Gabriel, gusto lang ti pangadang ni Ela. Awan to tinasaya ta pagbanagan ti relasyon nyo. Kaputag basbasol kayo kat nga raw. Impagarup ko. No kabaalat nga ilaban ni Ela. Hanggang saan at kayam. Simukon na namin pinsan. Kasladyak maawat ti kastoy. Likli ka mo ni Ela, pare. Taday tati may parbang. Malaki ding. Mangantan. Pare. Mangantan. Lipatan pa lang ni Ela. Si kamot gayam, Gabriel, anak. Ala, sumrag ka. Agyaman ak nanang. Apay analiday ka. Ada ka di parikot. Nanang. Nakiwinaswasan kanyak ni Ela. Saan nakano akabaalan ti pan nakakunkonsensya na. Nasaya at nga ron no kasta. Nalawlawagan mo't laangan ti panunot na. Ang ay ayatak ni Ela, nanang. Kasladyak maaklon ti pangadeng na. Agamiris kamutan, anak ko. No ti anak yo ti pampanunutam. Sige, itad mo ti rumbang asuporta kan kwa na.
Gimkit de. Agpatinggal ako matitan ti may papan kada kayo ken ni Ella. Wala nang. Sapay ko mga rod. Tamalipatak ti panagayat ko kan ni Ella. Katsapay la ko ma. Tatulungan nak ti Diyos. Tapno makalipatak. Kan ito umatan, tapno ilintag mo ti bidot mo. Adaywa mo ni Ella. Dayta ti kasayaatan. Manong Lester, nadamag mo ka din? Tiyan niya, Risa. Tipan nakiwin naswasan ni Ella kan ni Manong Gabriel. Wen, ading ko. Urekas kasano. Maragsakan gapo iti dayta. At damot langan panawan na ang mga sikaso iti anak mi. Wen Manong, katsapay la kuma, tagtultuloyan ti panangisardeng da iti minamaag a relasyon da. No di mo liklikan ti basol, pagbabawyam to iti odi na. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Arlene Gomez. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.